month adatin may isa nga ubing nga income saranayan yun no income kitain kita sa saan. Ito lang kanya na kagagitay kasapulan na tinal daw sa mga gatas niya, diaper. Dahil may isang kalakyalan nga naaramid ni nga project kan kin EJ Barangay Santiago, Claveria. EJ ti lugar nga nakayanakan ni Sir Ben kay nagiskulaan na. EJ ti nay panmiti dakkel nga project halang nga dak na kami no dikat amin nga nag-sponsor na dumaduma nga lugar abroad pamagat na DJ kat nga inkuan ni Sir Ben kat DJ $1 isang kanta. Janet, kasano ti talaga nga panagkamamuyo kada ito'y anak tayo iti Santiago, Claveria, Cagayan? Tinangrog yan na kini Sir nga naging da kami ti may isa nga adu nga supporters na ket panggablaan ti Facebook kuya ay Sir panggab ti kanta nangrog iti jay hanggang naging nagbuo kami ti may isa nga grupo so nga pamagan ti CRS Chino Romero supporters. Nakabuo kami ti may isa nga grupo nga CRS nga kunkunada Chino Romero supporters group. Nakayangay kami ti may isang grupo nga ti amumilaing ket panggap lang ti kanta na ngem napagnunungwan mi nga natumulong ti kailangan. February 28, 2016 nga nang rugi ti grupo nga CRS. Ti mo na nga na-contact ni Miss Marilyn Baron. Marilyn. Ti gagem na paikat sa ti tumulong en. Ti mo na ijay Marawi. Di kubat nga ko na dagijay nakaitulong kami DJ Marawi and then second DJ Maitog Mindanao yung mga batang may kapansanan doon. I'm so touched dahil titigayam organisasyon ti Claveria Cagayan Association of Hawaii ket adti matultulungan na kaskadig ito'y kakabsat tayo iti liblib lugar kita talagang hulog ng langit ti Claveria Cagayan Association of Hawaii sapay kumata dating nga grupo ket mataginayon tapna adupay ti inda matulungan akas kadagiti kakabsat tayo ken dagiti aming kasapulan ti tulong. Maraming salamat po kasi nandito po kayo na tumutulong para sa maraming salamat. Thank you. Kuna nga digito yung supporter ko, akata itipan mi digiti dondonasyon da ijay Santiago Elementary School. Akata itata kata data yun dito nga mismo nga lugar. Nabisita yung kadin dito na kay panana digito nga pinangpanggap yung pinanplano yung marami dan dito nga nagtao dito puspuso yung kapulayan ka dito panagamuyo kada bayan iti Facebook. Ewan sir na bisita mi mitan so nga dito nga makita tayo dagiti naggapuanan ti daduma nga na itita di adu nga sponsors. Malu nagmandajarik naggapo kada jay nga kuan ni Ben Bautista ken kada kayo nga panang suportaryo kanya na nga asa Chino Romero wenno Chino Romero supporters. Sa ati ti Apo nakaurnong kami mating may mabaling nga na itulong kada gitay ubing dijay nga agbabasa. Napapintas ti CR school room ken ikanda iti sound system mga chairs water dispenser saka school supply. Kasi dati maplan-plano man nga mabubuo nga plano nga agtang to basit ida or matulungan to hindi madini pa na finalize no anak mabalin nga maitulong kadakwada sa madini pa nalpas na pinagsasaritaan na ka nga admin o si Kuya Idol kasi no adamat nga minti project min mandakamat ni maglatang nga kasarita ni Sir na si plano no okay lang kanya na kasi dostoy kang kanana kunana no kakanya mi nakailata ti makaamong tada kay mati aking grupo na ita nakasuporta latan ngayo nga adan tupay sumarsaron ken adun tupay nga project.
Okay, Benny, kas parte ti programa, intaman dati, pukok ta, pakanta taman ti bahay ko po, kantuada ni Ben. Sino? Di kita pukok, kantada ti bahay ko po, di kita nayanag yaway. Aman, hindi timing. Iti panang lawlaw tayo kada giti barangay iti Claveria tapno ti kasta maitor tayo madagiti sangaili tayo aglalo dagiti may naki-participar nga nagapo pa iti naduma-duma ili nga fans ni Idol da kanong Ben Bautista. Ma'am. Apo Benny Benny Ventura. Da kayo ti may siya ng padaeg iti 7th Palma Brava Labig Festival. And I would like to acknowledge the presence of the Chino Romero Supporters Group coming from Mindanao, Cebu, Manila, and aming nga parte ako Pilipinas, kung may kailangan makipiesta dito yan tayo. Thank you so much, Chino Romero Supporters Group. Yan. So nakapag nilang tulong mo rin kay alma mater ko, hindi Santiago Elementary School, tapos na ma-repair. Hindi ako pagkatipen, ako po, ba? I love you all for being with us. Okay, this is for you. I hope you like it. It is indeed that this 7th Palma Brava Labig Festival is another milestone in the history of Claveria for bringing all together the Claverianos as one. again to Cagayan at the very Cagayan Association of Hawaii. Thank you from the bottom of my heart. I love you. Thank you,
Berlilyo Batasol. Kumalagi mo kay Corsier Secretary, nagkakas pa sa kanila dyan. Diyan siya na, diyan na, kanya mismo